سلام الله يا سقيا الفؤاد، ويا خير الرواء لقلب صاد. تعاظمت المشاعر في حتى مزجت دموع عيني مع مدادي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Тахан 22-гӀа урок я вай. Ер тӀехьара урок хургья укх вай основной курса юкъера. Ну, тӀехьа тӀайоагӀа кхы а цхьацца роликаш хургья вай, цхьацца моттигаш белгалйоахаш Къуръан чу. Тахан вай йиш йола правило я знаки остановок. Вай Къуръан чу цхьацца знакаш хул, обязательно остановка е езаш, е остановка е йиш йоацаш. Е цхьайолча метте дӀавахаш дика долаш, цхьайолча метте Ӏосацаш дика долаш. Уж хӀара ер белгалйоахаргья вай. Эггара хьалха мим яха алап да. Мим да ер именно иштта с хвостиком. Цхьаькха мим ма дарий вай, нуна лакхе оттадеш. Нунаи танвинаи тӀехьа бакъ доагӀаш. Икълаб яха правило яр-кх из. Ер из мим дац, ер именно с хвостиком да. Ер мим долча хана обязательно остановка е еза. Укхаза дӀаваха йиш яц. Масала, аят дийша хьадоагӀаш хилча: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنما يستجيب الذين يسمعون. Остановка я вай, тӀаккха дӀахо: والموتى يبعثهم الله ثم إليه يرجعون. يسمعون аьнна дӀаваха йиш яц. Обязательно يسمعون. Остановка я вай, тӀаккха дӀахо дӀадолх вай. Ер эггара хьалха правило я мим. Цул тӀехьагӀа укхун противоположный лам алиф. Укхаза саца йиш яц, Ӏо соцаш дӀадолх вай дальше. Без остановки. Масала: والذي جاء بالصدق وصدق به أولئك هم المتقون. وصدق به аьнна остановка ергьяц вай. Укхаза сразу дӀадолхаргда вай, без остановки. То есть шиъ обязательно правило я вай. Мим долча хана Ӏосаца веза, лам алиф долча хана Ӏосаца йиш яц. Ер шиъ обязательно. ДӀахо желательно ераш я вай. Ер къоф лам, къала аьнна. Укхаза Ӏосацача дика да, ну, дӀаваха йиш я. ДӀаваха вайна ошибка хургьяц укхаза. Дика дар сацаш да. Масала: وإن منها لما يهبط من خشية الله وما الله بغافل عما تعملون. من خشية الله аьнна дӀаводе ошибка хургьяц, дика дар сацаш да. Можно продолжить, но лучше остановиться. Цул тӀехьа укхун противоположный сод лам латтар, صلا. Укхаза дӀавахаш дика да, ну, Ӏосаца вайна ошибка хургьяц. Масала: أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. هدى من ربهم аьнна остановка е йиш я, ну, дика дар дӀавахаш да. Укхаза в первом случае Ӏосацаш дика дар, во втором случае дӀавахаш дика да. Ну, противоположный хьадаьд аьнна ошибка хургьяц. Цул тӀехьагӀа джим яхар. Укхаза дӀаваха йиш я, Ӏосаца йиш я, шаккхе вариант. Примерно: فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. Или же: فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. Шаккхе вариант мегаш я укхаза. Цул тӀехьагӀа знак йоагӀаш кхо точка латташ. Эггара хьалха цхьа кхо точка латт, кӀезига дӀадехьа цхьа кхо точка латт. Цигача нагахьа санна вай остановка еш хуле, цхьаннахьа мара е йиш яц. Масала: ذلك الكتاب لا ريب. Укхаза остановка яьле, во втором случае йиш яц, во втором случае дӀаваха веза. فيه هدى للمتقين. Или же: ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. Остановка еш хуле, цхьаннахьа мара йиш яц. Ну, в первом случае аз яьле, во втором кхы йиш яц. Сразу дӀаваха веза. Либо же сразу же во втором саца йиш я. Ши вариант я цигача. Цул тӀехьагӀа сакта яха нах йоагӀа вайна. Е сакта яхар Къуръан чу йиъ моттигера йоагӀаш. Укхаза остановка йо вай, короткий остановка. Из короткий остановка мишта хила еза? Кхы новый воздух кхы ца ийцаш, новый со ца доаккхаш. На том же дыхании дӀаваха веза. Масала, كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون. То есть вайша остановка мишта дар вай? Остановка са тӀа кхалхаш мери вай. Укхаза остановка еча хана кхы новый со ца доаккхаш, на том же дыхании продолжать доагӀа. Примерно. كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون. Остановка и с намерением продолжить. Дальше на том же дыхании дӀавода. Ер основной курса юкъера последний тӀехьара урок яр вай. ТӀашвала урок. Укхаза чакхъялар вай. АллахӀа аьттув боаккхалба. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.